Nasır abi. Gonca. Sabahların hayır olsun. Hayırdır inşallah. Ya Sırrı, hayırlı mı bilmeyen böyle buramda böyle bir sıkıntı, bir sızı var be Sırrı. Bak çok üzüldün. Gözden akan yaş kalbe düşer ilk. Yapma. Hep bu Seyfi'nin yüzünden tepeme dikildi zamanı. Ben yörük oldum madem sizin gibi gideceksin de ot toplayacaksın diye. Sen ne bilin ne anlan ot toplamaktan? Bak hala da dönme diye bu kaybolduysa. Dur hele telaşlanma. Dünyayı gezmiş adam o. Kolay kolay kaybolmaz. İlla ki bulur yolunu ya. Ya hayır, ya bilmiyor etmiyor buraları. Bir çukura düşüp kaldıysa bu. Ayısı var, kurdu var, kuşu var. Bu hiçbir yeri yol bilmez, iz bilmez bu adam. Ya başına bir şeyler geldiyse biz seninle gidip baksak mı ki? Sen kal burada. Ben bakarım. Öte obaya çoktan geçmiştir. He. Gider bulur getiririm ben. Sağ olasın. Oy. Ah Seyfim. Ah be Seyfim. Ah, ah, ah Seyfim. Hadi selametle. Hadi bakalım. Oy. Bak. Allah şurada şöyle bir içimde bir sıkıntıdır gidiyor. Yüreğime bir şeyler oturuyor.